Selles videos vaatame lähemalt veebikeskkonda või siis veebilehte screencastle.com. Selle veebilehe kaudu me saame puhtalt brauseri vahendusel ekraani salvestada, ilma et me peaksime mingisugust tarkvara alla laadima. Selle keskkonna eeliseid on ka võib-olla see, et me ei pea ka siin kontot looma, nii et me saame kohe asja juurde asuda. Ja sellele viitab ka siis suur punane nupp lindistuse alustamiseks esilehel. Nii et kõigepealt siis klikk selle peal. Küsitakse luba meil Java rakendus käivitada, nii et Java toega brauser peab olema run seejärel. Ja nüüd ma näen juba eelakend. Eelakend, mille põhjal ma saan siis valida, millist ekraani osa ma soovin lindistada. Saan siit neid servasid tõmmata vastavalt äranägemise järgi või kui ma soovin siis tervet ekraani lindistada, siis piisab, kui ma klikin siin nupul refresh korraks. Lisaks sellele tasub tähelepanu pöörata sellel all paremas nurgas olevale valikule record my microphone, nii et ma saan ka heli lindistada. Kui see linnuk ära võtta, siis ma seda ei tee. Antud juhul soovin seda teha. Ja siis juba OK opens recorder. See veel ei alusta lindistamist, aga kuvab mul siin üleval või mõnel juhul võib see ka siis ekraani allosas olla musta riba. Ja siit saan siis klikkida juba start recording. Klikin selle nupul ja lindistus on sellega käivitunud. Saan läbi viia mingisuguseid tegevusi, näiteid ja kui ma ühel hetkel siis otsustan, et nii, nüüd on kõik tehtud, siis ma soovin lindistust lõpetada. Selleks ma lähen siis hiirega sinna tagasi, kus ma käivitasin selle lindistuse. Siin nüüd kuvatakse mul taas see must riba, ütlen, et finish, siis screencast. Seejärel saan seda eel vaadata, võtan siit preview ja lindistus on sellega käivitunud. Nüüd saan läbi viia mingisuguseid tegevusi, näiteid. Ja kui ma ühel hetkel siis otsustan, et nii... Nüüd kõik. Klikin nupul Stop Preview ja saan seda juba siis salvestada. Save siis Screencast Now. See võtab mõne hetke aega, kui see siis laetakse ülesse vastavasse serverisse. Ja seejärel ilmub siia roheline linnukene ja omakorda nüüd siia alla tabelisse siis erinevad võimalused, mida ma selle videoga teha saan. No esimene asi on see, et ma saan kellegile saata siis veebilingi selleks, et siis seda minu poolt tehtud videot kellegiga jagada. Võib-olla keegi küsis minu käest nõu. Ja ma tegin siis vastava video. Aga mul on võimalik see videoga siis kohe alla laadida enda arvutisse, et seda kasutada võib-olla mõnes muus keskkonnas. Mõistagi ma saan selle ka koodina siis sisse lisada HTML-i mõnele veebilehele ja veel terve rida erinevaid võimalusi. Üline soovitus on see, et enne kui ma hakkan seda faili alla laadima, ma ikkagi vaataks, kas see video mul on juba konverteeritud. Et ehkki siin on see roheline linnuk, siis mõnel juhul võib juhtuda nii, et ma failile alla laadimisel ei ole seda videot veel kätte saanud. Et see ei tähenda seda, et video lindistus metsa läks, lihtsalt tuleb esmalt siis link to watch, go there, klikin selle linki peal siin. Ja video on täiesti olemas ja lindistus on koos heliga, nii et panen siin pausi peale ja ütlen siin all nüüd use siis screencast. Visatakse mind jälle esimesele lehele, kus ma näen neid samasid linke nüüd. Ja nüüd võin võtta siit näiteks selle direct link to the file, juhul kui ma soovin seda failin alla laadida, Ctrl-C ja panen selle siis veebibrauseri aadressi ribale. Ja selle kaudu ma saan siis faili alla laadida, save file, panen selle desktopi peale. Ja seejärel juba kontrollin, kas see fail ka mul tööle läheb. Tundub, et siin ta täiesti on ja täiesti töökorras. Ja jällegi demonstreerida siis... Panin siin pausi peale. Rõhutada võib siin võib-olla seda, et tegemist on siis FLV-faili, nii et ka flashi formaat. Ja selles mõttes ei ole tegemist väga suure faili mahuga, et aksepteerida täiesti, et seda kasutada ja seda saata ka erinevatesse veebikeskkondadesse. Nii et 2,6 mega antud juhul. Aga ma saan mõistagi seda videot nüüd siit edasi arendada, seda konverteerida, seda redigeerida ja nii edasi. Nii et selline veebileht siis Screencastle.